hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di purbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariondo nani jadihon ni Jahoba, marulup-ulup jala marlas ni roha mahita disi, batu nang binoloko ni padde bagasi, magabe batu parsuyan, pinamasa ni Jahoba doi, halongangan doi yang go diamat tata. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moleate dohami tuho, ala ditaluun ho do dosa do tamatian, marite ite hama matemi, ala disondangi ho do tanuman nami, asa marpakiri mon namangulu hami, ala ni haeomi, dang pola bema biar hami midah hamatian, ai ho do ulu nami, ruas mudo hami, di pausat ho do hami sian holoman, tuhati uron, sian hamatian tuhang uluan, atong pargogoi mahami mamuji do mangului ari-ari pasang ngapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu pay masat hami tulabungmu. Amen. Marende hita. Tatangion ma pati ni debata di minggu tasadarion imatar surat sian Roma 10 ayat sia 1 ayat 10. Ai malua maho molo di parato poton pamangami tu Jesusi uhu diapur sai roham naung dipahe debata ibana sian akan amate. Ai rohaido porsea asa tuhati goran pamangani do makatidakon asa tuhaluaon. Ido sahatna atong rak mangido gugu mahita tutuan debata lau manggigodo mahita tutuan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulawan na hombar tupatikmi. Amin. Marinde hita.
tatopoti madosata tu adopan di debata martang yang mahita. Ale tuan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupaho na sesa ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsai dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohan nami asesa ni dosa nami i. Leher matu hami tondim na badiai. Asa unang ganggu rohan nami di asi ni roham. Alai asa hot rohan nami marapor siaon. Lau manggotapon asa dosa doho roha purtibion. Asa upasa tami diri nami tuho. Gabi pelian na mangulu jalan nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga taringo tua sesan di dosa. Humokop hita gabe dosa ibanat. Nasomak tumadda dosa. Di bahen debata asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Marendeta. Tatangion mahatan di debeta di minggu tasadarion imana tarsurat di Markus saplonom ayat sadasa tu ayat walu. Asadung salpu arisabati dituhor si Maria Magdalena do si Maria si Jakobus rabdo si Salome ma ragam-ragam dina khusus lau mamiahi bakena. Masih padohan do nasida isema manggulang batui dihita sian baba pituni tanomani. Dibongoti nasida ma tanomani gabe di ida ma doli-doli sahala parulos namar linang-linang hudul tukan siamun. Jadi ma biar situ tu manasida. Lau mahamu babuahamu matu akka sisianna do tu si Petrus jaloonna do hamu tu Galilea di sima idaon muna ibana songon naung nidok hian tu hamu. Aduh.
Ido sahatna martua doakan atu mangion hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Marendeita. Tidakon maha porsiao tai songonahina tidakon idongata sa porsian disadok portibion rak mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na swadutus na tumo palangi dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuon ni si Maria na gabe-gabean santon di perbadia andorang suabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di pangumani selatus na mate tarpajal do ibana diao pinor silang na tua tubanua toru dung ditanom na mula mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pai mamula sogo tu tanoon maku miala na mangulu do na mate au porsea ditondi porbadia jal adong sada huria nabadia huria topan ala karisten akan nabadia do dia sesani dosa do dia tai namandok mula mangolu dosogo daging niala nong mate do dia nguluan na sora suda. Amen. Tabige matiting di bagasan minggu sadarion. Horas ma dihita amangina. Shalom. Tabigema tikting namasa dihuriata minggu ima minggu pasca parjolo manang pesta parjolo parningotan hari haheuni Tuhan Yesus tanggal 21 Maret 2024. Doh topik minggu marlas niroha mida hatwa nai. Daperjolo di halaman Daperjolo Boy Mataida acara pertanyaan tanggal 3 dohot tanggal 4 bulan 4 tahun 2024 dohot akan makubasi di ibadah siang dohot ibadah malam. Namangi musai nomor 1, nomor 2, nomor 3 Boy Matajaha di stand silat tabe. Nomor 4 inganan pertanyaan hari Rabu dohot hari Kamis tanggal 3 dohot tanggal 4 April 2024 Boy Matajaha di stand silat tabe. Jala mulai tema di yakka amanami dohot inanami narade rohana
lahu macakon pertanyaan di Ganu Bagas Tabe. Nomor 5, namasa dohot sipa masao. A. Pasca Parjolo. Di minggu sadarion, ima pasca Parjolo, hobartusi tapatupa do permingguan di gerejaon, gabung pagi dohot siang, masuk pukul 10 WIB. Jala kebaktian malam, masuk songon nasomal pukul 10 siang WIB. B. Pasca Paduahon. Di hari Senin tanggal 1 April 2024, ima pasca Paduahon, hobartusi tapatupa do permingguan di gerejaon, masuk pukul 10 WIB. C. Ruas Nataba. Mulai minggu sadarion, nua gabe ruas nihuria hagaibe siagulon keluarga Krisman Sinaga, Yeni Dumora Boru Barimbing, dohot sada yana konda sida. Nasida ro sian HKBP Perumnas Simalingkar, Resort Simalingkar Medan. Nasida nuaing tinggal di perumahan Bank Mandiri, masuk WEK 5. Upang itu kami muladong do nasida sa jongjong. Namangihut D. Hona Ruhut Parmahanion Pangisamion, Manang RPP. Mulai minggu sadarion, Hona Ruhut Parmahanion Pamisangon, Manang RPP, Yeni Mona Lisa Boru Manalu, Sian Jalan Pabrik Tenun nomor 64 WEK 10. Ala marroha-roha mangalausi patik babituhon. E. Pertanyaan lansia. Dihamu amanami inanami punguan lansia di huriat tahun. Asa rubi mahita tu pertanyaan lansia di hari Kamis tanggal 4 April 2024, masuk pukul 10 WIB maringanan di Garejau. F. Pembagian celengan. Hobartu program ni huriata patupauta do pembagian celengan jala bagi hononna mai di pertanyaan WEK Tabe. Alani tajalo ma di bagasan lasni roha. G. Bunga altar. Na paradehon bunga altar di minggu sadarion, sian keluarga El Sadai Kristina Boru Nababan, sian WEK ono. Namangihut guar-guar di ruasta nama ulang tahun adong mar 50 halak jala parhalado ni huriata dohot huria hagebe siagul pasahaton selamat ulang tahun ma di ruas ni huriata nama ulang tahun di bagasa saminggon jala hatani debata tuakka nama ulang tahun ima dienet sian poda tolu ayat sada dohot ayat 2 songonom ma hatana aleanaha sayunang halupahon poda nasianau say diradoti rohamma akka tonaku ay tabaan nido diho gajang niari-ari dohot tau ningolum dohot dame sahlinai aleanaha sayunang halupahon poda nasianau say diradoti rohamma akka tonaku ay tabanido di ho gajang nyari-ari dohot tau ningolum dohot dame. Namangihut amang nang ima pemakaian gereja dohot gedung serbaguna, dohot bunga altar, bui mata jaha di stensilan, songoni nang akar wasta naung marsahit leleng, adong 10 sarahalak, bui mamang tabuat di bagian satanyak tabe. Asang giat bui nasida marhai bason. Songoni nang bagian keuangan atik tung BH naso tertulis dobe di tiktingol manang kesalahan penulisan nama bui ma ta koreksi tu situata ganup. Songoni ma tikting na bui hujau kami di bagasa tikyon horas ma dihita salutna.
Marende mahita huhut papungon pilihan sadaa sadabi.
Dame ne debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akateate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom dohot selamat Paskah ma dita salut amanginang. Di mingguan masuk mahita tu minggu pesta Paskah Parjolo. Ima di paringingotan ari haheon ni Tuhan Yesus Kristus. Hatane debata nata surat di tonga-tonga parpunguata tabukama sian buku ni panurirang Yesayas biddu 25 mamuka sian ayat onom rodi ayat sia takasma tapaut ihut di bagasan horoa tabe hujahama di parpunguata hatuaon niaka bangso di Sion dod uhum tumuap. Jadi padirion ni Jehovah Sebaot ma disalut bangso sada haroan di dolokon. Haroan natal mis. Haroan sian tuak anggur naung leleng. Sian si panganon na hojal sian aka anggur na galia napita. Dungi pasision nama didolokon hire-hire na hinukupon tu saluhut aka bangso dohot pakukupi na hinukupon tu saluhut aka parbegu. Boduton nama hamatean saleleng-leleng na jala apusan ni Tuhan Jehovah ma ilu-ilu sian nasabohi. Jala padon nama haurahon ni bangsona di sandok tanoon. Ainunga Jehovah mandoki. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasadai. Idama ondo debatata. Nata haposi na mangurupi hita di sondo Jehovah na tahaposi marolop-olop ma jala maras roha mida hatuan nai ido hatane debata amanginang takas di pembuat topik manang temata di minggu Paskah na parjoloon ima didok marlas niroha mida hatuaone bersukacita karena keselamatan. Jadi memang sudedo kita mangido asa las nirohai las roha ni bagasan Tuhan Yesus Kristus. Molonga di bagasan roha las rohata di bagasan Kristus ye pasti lam bersemangat mahita ala adong na mengaramoti dot patuduhon akadalan ta. Jadi hurian itu hata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus molo tabege amang inang ima hata talu atau kata kalah, dikalahkan. Ima sadahata naima nama cai jot-jot gabe pabakiton satu rasa emosional. Apalagi itu halak na mengalami. Bagi orang yang mengalami olodo deba jolma mambege hatana talui atau ditaluhon manang dikalahkan gabedang bersemangat be olodo gabe gale
Bahkan ise na ditaluhon bisa-bisa gabe mandele manang putus asa. Karena apa? Perjuangan yang dia perbuat seakan-akan sia-sia. On masada titik mental di tengah-tengah ni hajaul maun, bahwa kita tidak mengharapkan kekalahan yang kita inginkan. Alan hidup saya berjuang kita di tengah-tengah ngoluta. Alana amanginang alo ni hatatalu manang hataluon ditaluhon dikalahkan ima hatamonang atau hamonangan hidup saling berlawanan. Tapi yang jelas setiap orang dalam hal apapun ingin menjadi pemenang, dan pemenanglah yang disanjung. Isi akan amonang ma na dipuji-puji di saluhut jolma. Alai takas molotabege nak inginit moltajasian bibel tamanang Alkitab menceritakan sada peristiwa na luar biasa di mana kekalahan yang fatal, kekalahan yang telah dialami justru di bibel tahun kemenangan yang gilang gemilang. Di son molotabereng Yesus Kristus namar sitaonon saat tumate di hau pinarsilang. Kematian Kristus sampai ke kayu salib sesungguhnya molodidok ibanama merupakan sosok pahlawan kemenangan. Pahlawan yang tidak terkalahkan. Buasa didok songoni. Betapa tidak. Dia rela mengalah untuk mati. Agar maut dikalahkan. Akhirnya dialah yang menjadi pemenang itu. Dialah yang menguasai. Di hamua kamangdut inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus domu tusima napi nasahat niturpuk tawon ima mulu tapahut ihut mulai sian ayat onom naking ini andorang soyat onomon ngadi ceritaon nunga di pajojorhon di baga-bagahon Jahoba do tu bangso Israel nandi rajai ni Asyur namar gogo do debata manaluhon harajon na mangarajai nasida alai dang pursia bangsoi. Mereka tidak mau meyakinkan taringot tu bohado hagogon di Jahoba. Bagaimana kekuatan Allah? Aidang mungkin boy hamibe di palua debata. Alana peristiwaon molosian sejurut sejarah Alkitabiah tiki proto Yesayas. Molo di dok proto berarti belum masa pembuangan. Baru masuk tetro Yesayas do titro Yesayas. Jilos ido dang dihapor nasida. Alai dang bertinggal diam diri Jahoba. Allah tidak mau tinggal diam diri. Disuruh do Yesayas pasahaton apul-apul natu bangsoi. Berikan penghiburan, berikan pengharapan kepada mereka. On matanda kuasone debata dang olo palua ni jolmai mati bohape ngunga mengalu ibana. Alana boha neng palua kunma nasida. Sian paru kilon naborati. Jadi bagaimanapun amang inang menghadapi pergumulan hidup kalau berat, orang jadi buntu pikiran. Aidang mungkin kau pelua songoni. Ai bangso na penilit nasida. Bangso yang istimewa.
Saya harus pertimbangkan, saya harus melihat. Nang pede loas ebata bangsoi terbuang dadana mengagona sida sakap ni debata. Alai tujuan na praktis, tujuan na yang dipasat ebata nama nogu-nogu do asa hot haporsiannya sida tu Jehovah, supaya kepercayaan, keyakinan mereka penuh kepada Allah. Allah holong ni rohani debata do dinasida umbahen diajar, kasih Allah mengajar. Bahkan di pembuangan neng mendapat pembuangan di lising nasida marhite natar buangi anggiat lam natu denggan, supaya menyadari kehidupan bangsa itu. Asa nasida boy mangolo itu debata alanido umbahen di baga-bagahon debata pasahaton ima lasni roha tunasida, supaya mereka bergembira, bersukaria. Jadi saya nadu menggando di lehon debata tu aka na olo toguon. Allah pasti memberikan terbaik bagi orang yang bisa menuruti, melakukan pimpinan Allah di dalam kehidupannya. Nang pe boluson nina porse hamatean alai ima didok nakengenon paheon nado sogot buananono sogot tu hangoluan nama notongi. Inilah rencana Tuhan yang menjadi dalam sejarah kehidupan niaka jolma. Ima lasni roha mida hatonai didok sukacita karena keselamatan yang Allah berikan. Ima didok topik manang tema hita di bagasan Paskah nampar jolom. Bagaimana orang yang bersuka cita yang telah menerima keselamatan. Sudedo kita membayan molo naik pangkat, molo berhasil, molo adong sada ulaon nama cai spesifik, kita pasti bersyukur meminta doa selamat agar boha adong spesifik, adong nata parade, nadu menggan taringot tuson berbeda songon nasomal, berbeda dengan hal yang biasa. Jadi sonma di hamu akadongan damang dot dainang hombar tu tahun parhuriaon manang kalender gerejawi Paskah do pemusatan ni tahun parhuriaon. Paskah do pemusatan tahun ni parhuriaon di Goari Paus Leo ido Paskah songon molo didok bahasa Latin ima didok ibana pestum pestorum namar lapatan pesta dari segala pesta. Pesta dari segala pesta. Alai realita na terjadi godang do aka jolma nama lupahon taringot tu pesta Paskah. Aha nagumodang amanginang Natal ate manang dohot aka pesta haroroton di Porbadia tong do jarang. Ale di sonma. Jadi dimulana sanga do pesta Paskah naumbalga. Pada gereja mula-mula pesta Paskah dilakukan secara besar-besaran. Alai di sonma boy atu satta ala dang adong gunanya Natal, dang adong gunanya Jumat Agung manang hama mati ni Yesus molo sohehe Tuhan Yesus Kristus. Tidak ada gunanya kita lakukan Jumat Agung, tidak ada gunanya kita lakukan Natal ketika Yesus tidak dibangkitkan dari yang mati. Jadi molo tajaha di sada Korin bidu 15 ayat 14 didok dison apostel Paulus. Ai anggo sohehe Kristus yang namate rumarma jamita nami. Itu didok Paulus. Laos rumarma nang haporsion muna. Jika Kristus tidak dibangkitkan, maka sia-sialah pemberitaan kami dan sia-sialah kepercayaanmu. Ina takas didok apostel Paulus. Alani dua manginang ditiki pasca kematian Yesus di kayu salib. Apa yang terjadi?
tu aka haporsionia kesisean. Ketika Yesus mati di kayu salib, apa yang telah dialami oleh iman para murid Yesus? Mereka tergoncang, mereka kaku, ai buasa di roksong ini, sehingga timbul sikap skeptis karena mereka beranggapan inilah saat yang terakhir. Kematian Yesus di kayu salib adalah akhir dari segala-galanya. Onma pangatusyon na sida, habis putus ma pakirim. Habislah harapan kita. Ternyata molotaboto tiki tolu setengah tahun tidak cukup bagi mereka bersama-sama dengan Yesus ketika dalam pelayanan. Jadi dang ditanda nasida Yesus secara pribadi. Holan songon sebatas sisean. Ai buasa hudok songoni, mereka lupa apa yang dikatakan Yesus. Dang dingot nasida, ahana didok Yesus pada masa itu. Tahat tidak konakingani bahwa ia akan mati dan disalibkan dan bangkit pada hari toho di dokon Yesus. Alai dak digo nasida. Onma nagabe guga haporseo nasida. Onma gabe ganggu haporseo nasida. Mereka ragu akibat boha. Ketika ketidakpercayaan. Setiap keraguan datang itu akibat ketidakpercayaan. Songon ima sisian. Tarlu mobi ise sian akan 12 muridon. Thomas ganggu rohana, ganggu haporsionna. Namun Tuhan Yesus mengetahui, walaupun mereka khawatir, ganggu dalam pikiran di tengah-tengah ketakutan mereka terhadap bohama mate mahamion, habis mahami di balbal halak Yahudion, ima habiarun nasida, ima ketakutan nasida. Maka Yesus mengatakan, Yesus tidak tinggal diam. Alana diholong ibana dosis non, dan sip ibana. Dia tidak mau tinggal diam seperti itu. Maka Yesus mengatakan supaya mereka yakin, damai ma dihamu. Damai sejahteralah bagi kamu. Karena kata damai sejahtera, kedamaianlah yang bisa menenangkan hati seseorang. Kedamaianlah yang bisa membuang kebimbangan. Kedamaianlah yang bisa membuang ketakutan dan ketidakpercayaan mereka. Sinakinyani. Inilah perkataan yang disampaikan Yesus supaya mereka percaya diri, meyakinkan. Jadi di Tasalud Amanginang kita kembali mengingat Paskah yang kita rayakan pada hari ini. Paskah yang kita rayakan pada saat ini, ima merupakan perayaan keagamaan. Bagi orang Kristen, ima hudok naking ini yang terbesar selain hari Natal. Dengan semangat keyakinan, kita mendapat hagogon. Kita mendapat kekuatan, terutama motivasi rohani. On masada hagogota, bahwa Paskah mau menggambarkan secara jelas. Paskah mau menggambarkan secara tegas karena kita bukan percaya kepada Allah yang mati. Imana terjadi nadidok tu bangsa Israel naking ini. Mereka meninggalkan Tuhan karena tidak meyakinkan. Ujungnya gabe marsembana sida tu debatasi sileban. Dewa-dewa Baal. Mereka lari. Ujungnya gabe boha. Lam holang ma. Semakin jauh daripada di hadapan Allah. Ujungnya gabe boha. Tarimas debata. Murka Allah. Dipaingot ma. Ima unang gabe torusna sida songonon ya asa hona paruhumane. Jangan terus mereka mendapat penghukuman, tetapi Allah menyampaikan kepada bangsa itu penghiburan ima asa mulak nasida mangulahon pandenangioni. Kesaksian memberi hidup. Bagaimana penyertaan Allah? Ido
tohonan na pinasahat ni Jehovah tu nasida, maka tidakon Jehovah parhuaso di portibion, maka tidakon Jehovah ikon sisombaon, tidak ada lagi ima patik na parjoloi. Ya, kalau dikatakan akulah Tuhan Allahmu, jangan ada Allah lain di hadapanku. Ima pangido de bata sian hutsdea kajol mana porsia dang adong be na asing siani alania manginang marhite paskahon haheon ni Yesus manungguli hita memuji dohot maka tidakon huasoni Tuhani. Bagaimana setiap orang Kristen ganup halakna porsia manang di diape maka tidakon huasoni Tuhani gabe margogo mahita tarengutusi alanido tai pola didok moloso halak ima ahli teolog mandok Paskah adalah peristiwa utama. Sahalak ima pakar teolog John Living bahwa Paskah adalah peristiwa utama. Kalau Anda tidak percaya kebangkitan Yesus, maka Anda bukanlah orang yang percaya kepadanya. Maka Anda bukan orang percaya kepadanya. Aha, nah disaksikan di hati dakuna kaboru-boru naking ini. Kuburan ko kosong dang dison be ibana. Isi mengguling batuong. Ya. Dilihat. Kuburan kosong berarti iman penuh. Molo kuburan gok berarti iman ko dang toho. Hehe Yesus. Jadi iman yang dohonon. Jadi molo soadong haheon ni Yesus. Dang adong hapor siota. Molo dang adong huria. Dang adong hayon Yesus dang adong huria. Dang adong halak Kristen. Termasuk dang adong mungkin marhuria hita di HKBP-on. Bahkan dang roh hita tu marmingguon. Kalau memang Kristus tidak dibangkitkan. Jadi songon ima molo didok sentral ni Paskah di halak Kristen. Kebangkitan Kristus dari kematiannya membuat Yesus sebagai juru selamat yang sempurna. Sikop doibana. Inilah penyempurnaan. Itulah Paskah. Ima molo didok parheon ni Tuhan Yesus. Yang kita rayakan sekarang ini molo didok Paskah kelesuan iman akasisian. Kelesuan akahalak na porsea itu menjadi kekuatan. Menjadi hagogoon. Jadi para murid semakin percaya diri dung hehe Yesus. Yakin nasida mereka bahkan menjadi pahlawan-pahlawan iman. Tu dia asa dipoloklamir ima barita nauli pasatu akan atorob pasatu di portibion ima mambahin nasida gabe gogo mangulahon sude aka na sinurune dari bata alania manginang macetibona dohot bagasna makna Paskah tu kita. Begitu dalam, begitu tinggi makna Paskah dalam setiap kehidupan orang percaya. Karena itulah Paskah mau mengajak kita membangkitkan dan memperbaharui semangat bagi umat Kristiani, mengajak setiap anak-anak Tuhan untuk bangkit dan pergi. Asagabe pasu. Mengajak kita untuk bangkit dan pergi supaya bisa menjadi berkat bagi orang lain. Mencair kebekuan na adong di bagasan partodiota supaya kita mendapat sukacita. Asa dapat kita lasni roha. Jadi molo dapat lasni roha ya tutudo ngamar gogo kita mengadopi dia kasaluhutna. Ima saididok rohana sonang sungun didok buku edeta nomor 142 dengan judul Ida Hina Denggani ya. Mulu ayat 4 di parbaga debata tunama rohada pasu-pasu nagodang ima rohana sonang. Bagaimana terlepas daripada beban. Ketika hati senang, beban itu tidak ada menyangkutkan di dalam kehidupan kita. Karena bagaimana kita lakukan?
Kalau kita mau ngikut Yesus, ya, itu molo naeng tutudo kita mengikuti Yesus. Karena apa? Ketika orang mengikut Yesus, dakolan keberuntungan. Tapi bagaimana getir kepahitan hidup yang kita alami? Ini harus kita hadapi di tengah-tengah kehidupan kita. Ido saya didok, suka dan duka itu harus saya jalani di dalam kehidupan bersama dengan Tuhan. Tapi ketika kita yakin, ketika kita ada di dalam iman, Tuhan pasti memberi jawaban. Adong alus ni debata taringot tuson yang sesuai dengan yang Tuhan kehendaki. Ale unang saya lomota nasaud, anggoi meralo do sipata. Mungkin rencana Tuhan bukan demikian. Alai saya saud malomoni roham Tuhan, on ma di pasaud debata. Dang alana gagal di bain debata sian tonga-tongata. Jadi alanina amanginang. Jadi tutudo di bahan tupuk on. Sonang marohata. Las marohata. Songon nadidok muse di buku edeta nomor 210 buku logo 115 pangido hamima ima tu organis do tim ID memunculkan ayat sada ende taendehon ma amang inang dohot angon-angon secara pelan-pelan diiringi oleh musik dan juga buku ende nomor 210 tende ma ayat sada molo ngadapot tende ma dari hati nurani yang terdalam. Kita renungkan. Ayat sada mana? Rap mahitan ngadon. Tema amang inang ido lasni rohai ido hadameoni napi nasahat ebata asian tonga-tongata molo taendehon nakingani. Itulah buktinya memang huriata huria nama rendedo huria HKBP huria yang memuji Tuhan. Alanedo ganung ibadah gumodang ma aka endena ta endehon. Itu tandanya pujian Tuhan. Karena apa dikatakan? Karena nyanyian itu adalah bagian khotbah. Nyanyian ini mulai sian parjolo sebelum potum satu nama ngujung ende pelean ima jamita perenungan syair demi syair. Ido alana hea kuingot hupa buah salinai hea didok sahalak parugamu na asing sadama namambahen au kagum mida halak Kristen. Satu yang membuat saya menjadi kagum melihat orang Kristen nang perohamatean mampu donasida marende iman on ma tanda hita jonok tu debata
Ketika kematian ada di tengah-tengah kita, tapi kita mampu untuk memuji Tuhan. Inilah kemenangan. Buasa manginang, ala adong, ala pasti haheon Yesusi. Ketika kita tidak pasti akan kebangkitan Kristus, kita tidak sanggup mengutarakan pujian manang nyanyian di bagasan ngulu tahun. Alai alana pasti do Yesus hehe membahen dada behamatian ujung nilaka lakata. Bukan kematian secara jasmani akhir daripada segalanya, tetapi bagi orang yang percaya, orang yang memuji Allah, jolma nama rede ibana pasti hehe domu muse. Kita pasti bangkit kembali. Ima hapor siato. Amin amangina. Ima nang saita tiop, semangat yang tidak pernah memudar. Alani las marohata, selamat Paskah, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang maha. Mau lihat tema Tuhan di hatam naung hubege hami. Lopok konturoha dohot pikiran nami. Asaboy di ulaun kami di ngolu siapari mar parbuehen ima parbue na denggan dohot parbue natonggi di hamona konhodo kami Tuhan sian aka sude paru kilon nami di hamona kondo Tuhan portibion manang ahana masa nadia dopi kami sahat tutik kinuaing pasunggul marohanami asalamar siohot ami tungpe dia dopi hami akka namasa dingolu nami alai di pamunak kodo kami Tuhan marhite haheyon anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pasu-pasu ma hami sude naposom pasu-pasu ma huriam dohot ruas ni huriam pasu-pasu ma bangso dohot negara nami pasu-pasu ma Tuhan induk ni huriam nami sude na adong di portibion pasu-pasu ma negara dohot bangso nami tarlu mobi diaka pamaritan nami mulai sian tingkat pusat satu tingkat daerah Tuhan homa debata nami nasa leleng ni leleng na lehon malas ni roha asaboy Tuhan hami margogo madalaton ngulu namion marhite haheon mo hehema ngulu nami ganuk marsada-sada Tuhan debata aman nami suang songoni hupasat hami ma ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan samingguan marhite aka usia Tuhan pahe amuma nasida asaho say toktong mengaramoti dia ka ulau nasida boy malas niroha di usia natamba boy malas niroha di tonga-tonga keluarga lehon mahipason lehon matuhan pasu-pasum di tonga-tonga ulau nasida asagabe margogo nasida mengadopi saluhutna dia ka namasa di tonga-tonga portibion suang-song ini Tuhan debata amanami di ruasmu namar sahid hupasat ami matuho Tuhan dijabu manang di rumah sakit ruas nama rukil lehon mahagogon nesida lehon ma pangapulion nasida asaboy semangat ngolu haheon ni Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus on ma pambakit asa gabe sada motivasi gabe lamar sihot ami makopor sieho mau liate ma Tuhan di bagasan saluhutna dinalaho kami madalaton rapdot ho di jolo nami holong ni tanganmu manunggu-nunggu kami Roma ho Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martang yang kami tuho hupasat kami ma tang yang elek-elek amun jaloma mau liate ma diho amin. Mari kita musik.
Satangnya kon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo harorani saluhut sileon leon na denggan dohot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami mas yan di leon mitu hami pelen na mituhu. Say jalo may gabewap na husus ti jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hupar hasayan nami pelenon. Pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni portibion. Buhay marwa nami marhitete tondim. Asalam hutanda hami godang ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha, mauliate maroha nami jala pujion nami ho. Alanong ditubuhon ho hami padua halion sian godang ni asini roham. Tupak kirimo na mangulu marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungga gabe si balua jala si pangulu anak ni dihami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si utononon nami. Namaras ni roha dohami nuaing marningot haheon nai. Nunga talu si bolis. Talu hamatean, talu banuatoru, dang mabiar be hami mida hamatean dohot sorobna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagogoi. Ibana do manonggihon hami sian hamatean tuhayon sogot. Alani umbahen hupangido hami, saya si maroham. Patogu mahaporsion nami maniop barita nauli. Asa unang ganggu roha nami dinahubolus hami hamateani. Say sungguli marwa nami dohot roha ni dongan nami. Asarap hehe hami sian parawahon na buruki. Asa tarulahon hami parangi na ibaru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parabarita nauli. Na mamaritahon haheon ni Tuhan nami. Asalam tarsunggul akka na pedem roha. Jala hehe sian dosa nabi. Say papos maroha nami makaporseay. Naung mardame jala mardomu hami tuho. Alani pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasabam jala pamalum maroha nami. Topa maroha nami na yas dohot tondi na marsihot di bagasan hami. Asa tarhajojok kon hami, naung pitor hami alani hati goron na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli mapikiron pakirimon na mangulu di hami. Asa tarapur roha nami marningon akadongan nami naung jumolo ni alapmi. Jala asa tarapur roha nami manaon si taonon na di haseanganon. Say apulima akanama ten, nadangol, napogos, na somarama somarina. Akan nama balu dot akan nama lungun tu Banua Gijang mar hite-hite hayon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aleaman nami na di Banua Gijang. Say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togion tu panggunyunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamu mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar honma damena tu tondim. Amin.
Shalom, selamat Paskah Madita Saud Amanginang. Tuhan Yesus memberkati.